চিটিনি ফাইং করা ট্রগারনি দোলামারা পুলিশ স্টেশন के parlo kai pholang solong news fast karbiang long ningkan pli ke pleng ningarong pen ke talon anerlo por phai krihinia por malom pen bangso mailong pankaj deka advertising manager mai charipon lapen jirsong ingti staff reporter pen ajok aluhi atama phan pachini si karbia poho pen dengpon chief editor sopen terang pen ajok mai ke phalam the ke jai pona hot news fast karbiang long ke damtang surihini ra kreser kep aningkan amahang patheksi kapre adimalong nangtalon bompen pinning ke duarbaguri constituency along kache thangplong kai pholangso alangsun alongsi ingdengki mahang ke thegani katalon pon anparda kache tongdun kapre media house atuma phanseta nang kache tongduna pot kachurung pajir pon mai do bom unhut ovekimi dipu city rep Christine Teron pen jume senalun parjupon lapen klim somaratum kekan peklang pon lam theke jaya por kipia hot karbiang long life a pherang kela pen duarbaguri press club dun maipu arjison rong pharseta news fast karbiang long atum ke claim kedam ke misen ke thek dun long apot kachuro pajir pon lapen news fast a pherang ke atuma phan aning ke parung pon atheke recognition letter lapen certificate of appreciation abang putin aphan ke pajir pon apot ning kangsam chepaklang pon news fast karbiang long atum pen kai pholangso development committee atuma phan ning kangsam angthek appreciation letter kipi pajir pon mai jude ra phi kache tongdon ara atum pen ki choki jon amai sitami mesen pen paman pon dola mara pen arji sonong par karbiang long live